Langhin pen ke hello kilometers proxy sar thekro LP school along ta Gunotsav pamandun. Bangso Gunotsav along pen lo than banga hin pen Charlie osomara pia po to aphan kachuning rike. School nang ki toy dun wer jia phat athi. Lo Charlie dun de ki theka be pulote munit akar ki kai jongjong mandet. La si klim somara tuma phan lo nang pa Charlie dun wer jia phan chuning ripon. La pen ladak school along ki juna lang me sanabar sai ave la pen kitun kidang ahem ki me sanabar sai ka bejok aki sung do la pen la hai ki sung pen ki jok long jia phan Karbiang long autonomous council ki thikidinga tum pen kelang chari dun jia phan la so school patha kan li tum hidi untik pen ke kaparing phan bor ilo la pen ke ilitum my school G2 aprang pen ateng te kivik lo tamen non ilitum sarta ki minilita ki mi matidi asinon ningkan hini solibom alo adak lockdown da do mati amar sinilitum claim pamilong le dolo stame nilitum non kapa me pon senji phansi nilitum claim pon ik bom lo ladak school hemlong kibing ka duration do ma ladak ka duration ke nilitum lang nang pis tame lang ma bang nilitum kijun me lang ave G2 banglong filter kedu nilitum long filter ave lapin ke alang apora teng penalang nilitum julong le ladak lang mesen nilitum phan ave lapen ke nilitum long kitchen da ave kitun ke dang non han an kitun tum same kiduk mane kiduk pamelo alang litum arni so song alang litum tunu ne lapen ke nilitum G2 la boundary wall sitame nilitum long kenang tangte la sopen nilitum ladak school G2 kibi nang ya hormu ateng pen nilitum kibi ateng pen dure det lo la sinilitum ladak school bang ke kisung thikti ya sinilitum la bang so school kapareng je phan nilitum sar penilitum jingwai sinon kisumana hormu nilitum la not pamelo ya sinilitum claim bom lo non makenang jiban ki kijuna lang pen kedang hem kitun gedang hem la pen ke boundary wall Boundary wall.